mawakili wetu wa elimu angalau watusaidie sisi wenye tulianguka, turudi shuleni tuendelee na masomo yetu. Na kerobo igo tutirete kumurekera amangana rengete chisemi tokomera no murekito Josephat Amisi yogo tumanyibuna omwe msebo gwedi ya machoge basi umanyekente buna Jeremiah Ongeri nigate bire buna nagendere gosira mangana chisemi ase wodi ejo ekirale kurwe byagwa gochia saboro kiwa bali bakora krasi san nese togose KCPE na konyora magisi ya asenseme yoroboti ruwa senchira yoboime Ninji kwene kiabuna abana bonsi awatanya litoko bakonyara libalio go so university basoire Asich College nabo igo bakanire school fees yabo ime ward ya majoge basi yene ngwana ya Jeremiah Ongeri uyoro omwe MCA we ward yo toko bwadera na bagambi toko bwadera na batuleti toko bwadera na pastor oye katorusi abana bonsi pyemechi bagane chikole chizuma bachiko baraki bachiko som mane twanyira ilo Hadi na atebere nga wansira bono igataransa. Mwana onde wensi utagete kwenda kwegera mangana yestima. Mwana onde wensi utagete kwegera machi mangana ya machi. Utagete kwegera mangana driving. Wansira bono omwako yoiga, it is free of charge, courtesy of Jeremiah Ongeri Foundation. Pesa teyero ne chiringi wakana. Pesa teyero wakana. Mobe mia mbili na hata vile ngo mushahara ngo rubensi pi igongo ndajisukura ndaje warakege naje kusomea wanao Jeremiah Ongeri ngaya kwana litukulia lero asigetikia mesesi asanyara koba akoena na ibiegwa uchia sabana bakorete amate yikerasi ya gatana gatatu umwaka onyarate koba gweta nabo yokonyora amaxi wetane chimisa to na 50 kabata yale aba onseyize mukabata bikege tayari igenda yalinda abanafunzi muri tayari nege ntoke kwenda kwa kanankelinga onye bono twajaga misesi raundi kujina utugora nonya miyobo reno nyanya masebe reno nyanya lenke at least yetare kiri nyumba kwenda elinda bantu manyiriza zetekine kiamana igoli kuboli nanke kwa twaje misesi etwacha misesi na dento betoko genda kera enyumba kwenda kwa exercise ikenga abanyara ko bagwikirana asenseme yo nigo bamotogio mwemsio yo asegetambukirikyo yokwenekia ngunyarire koba gakwenekia buna anene SME yanyare koba gegusuka motwe Yondino maboko mono sana buno mo head teacher we school esengencho ekero omo area MCO ito amwete gotenena amona abana bali baito bakolire biya intubuna abatenene libechi school nabo toko igubiya ekogera eyene nchere ye moyo goto moyo at the same time ko abana baito moyo okirikyo mo ko monne mo nanda muna uchi okorisa kwekega ndoje nga ewodi yetu chikobere iguru mono kubwachi wodi chinde uchi motu otherwise semagenda na tutagete twamojorete and is a very promising guy orchakire kabisa turoje nga magenda naro the promise that he gave actually school chia public schools chia ward yaye aga promise abana nga nyora maximum ya 50 ochigoro musabe sanduki ne transport na bibi rero gaiga elio kwene kiabuna ebirengo bye chisemi ime county ya Kisii byanyare kwa bikosukiwa mutwe litukolia rero nigo omwe MCA anene kurwa ase ward ya majoge basi anyara kwa baga gwesokia asigetie kegie school kya mesesi elio kwene kingunyare kwa kwena na ebiego bye chisawadi gochia sabana bali anyara kwa baga kora amatemu anene aria yege kraskia agatano na gatatu katia bali banyara kwa gwikirana gaiga nigo banyara kwa bagotogia egetambukero kyo mushimigo yo ase batebire nigo barachi kwa bakwene kinga banyara kwa bakomoko boko elinde anyara kwa bakoimukia ebirengo bye chisemi ime ase award AM ko reporter getaseni kiandizi TV kurwa award ya majoge basi yo ereme ime yabo machoge chache ime count